Hmasabik ah kan nunnak lam a kan hrui i kan nunnak a kan kilven damnak a kan pek i nihin ni caan zongah hika hmun ah Bawipa thangṭhat khawhnak caan ṭha caan sunglawi a kan petu lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Thiang chungah kan lut hna lai. Cathiang nihin ah Pathian bia hrawm ti dingah kaa thim i Isaiah a ngan pakua relnak paruk te kha si lai. Isaiah a ngan pakua relnak paruk. Kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu a kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thlor kan chuahpiak ko seh. Nihin hi atu hi December thla zakhatnak chungah kan lut cang hna i Khrihfa sorry Christmas zong a nai cuahmah cang i Christmas zong Christmas chungah kan lut cang hna i atu ah hin December zakhatnak kan phan. Ni kum kha lockdown ruangah Christmas kan rak tuah kho lo. Atu bantuk zong in kan rak i pum kho lo i online tein hika ah minung pathum pali tein Christmas te kha kan rak hmang. I atu kum zong hi minung li timnak in cun kan ṭha deuh te ko lai te kan ruah nain atu kum zong hi hi tiang tiang lawng hi kan tuah khawhmi le kan i funtom khawhmi a si i hi pinli hi cu tuah khawh dawh kan si lo i amah belte cu Pathian bia hrawmṭinak tu cu kan ngeih hna lai i hika savi cu kan ngeih lai i a hlan bantukin hika minung khat ṭhipṭhep in kan rak um tawn bantukin um khi cu a ngah lo caah khan hiti in khan hiti ni pungsan tein khan tukum zong hi hman dawh kan si. Kum hnih chung Christmas kan hmang kho ti na lo i atu ah hin kan a vai kiang ngai. Sihmanhsehlaw hmailei tu ah Bawipa nih a ṭha bik in lam a kan hruai lai ti kha zumnak kan ngei ko, ruahchannak zong kan ngei ko ti kha hika hmun ah vun chimh ta ka duhmi si i Christmas caan chung a si caah Pathian bia in Christmas thawngṭha te kha tlawmpal te sawm kan duhmi hna si i nihin ah Pathian bia in hrawmti dingah sawm kan duhmi hna cu Christmas thinlung timi te hi a tuinak tein sawm kan duhmi hna si. Christmas thinlung ti hi a tuinak tein sawm kan duhmi hna si. A pakhatnak ah Christmas kan theih bantukin Christmas cu a tlangpi ka vun chimh lai i Christmas kan timi cu Pathian vawlei ah a ra i Pathian misuah Pathian kha vancung i a nungmi Pathian kha misual hna tlanh awkah hi vawlei ah hin a ra i khamhtu a rak chuak ti kha a tuinak tein khan vun fianh ta ka duhmi a si. Cucaah cu Christmas kan timi hi zeidang si si loin Pathian minung ah a cang i van i a nungmi Pathian kha vawlei ah a ra i minung sualnak kha a kan hrawm i minung kha sualnak chungin a kan chanchuah i sualnak chungin a kan tlanh timi te kha Pathian vawlei ah a chuak, Pathian vawlei ah a ra timi te kha a tuinak tein hika ah vun langhter ta ka duhmi si. Cucaah cu a pakhatnak ah nihin ah Pathian mi sawm kan duhmi hna cu a pakhatnak ah Christmas thinlung kan timi cu a si ti ahcun dawtnak in aa thawkmi a si ti kha a pakhatnak ah sawm kan duhmi hna si. John a ngan pathum an 16 ah zeidah kan hmu ti si ahcun Pathian nih vawlei a dawt hringhran caah a fapa ngichunte kha a kan pek tiah a ti. John ngan pathum a mel 16 ah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchunte kha a kan pek tiah a ti. Cucaah Paul zong timi cu Pathian nih a kan dawtnak cu hitin a langhter tiah a ti i Pathian nih a kan dawtnak cu hitin a langhter. Kannih minung cu misual kan si i cu misual kan si cuahmah lio caan ahcun Pathian dawtnak cu minung cungah a tlung i van i a nung Pathian kha vawlei ah a ra i Pathian nih a kan dawtnak cu a sual cuahmah liomi kan sinak ah khan kan caah thihnak in tiang i a kan dawt ti kha Paul nih hika ah a langhter ning a si. John a ngan pakhat a hmel hi zit kan hmuh si ahcun Pathian a kan dawtnak cu hitin a langhter i Pathian nih a sermi minung kha zawn a ruah caah minung hna minung hna khamh awkah bia cu titsa ah a cang i kan lakah khua a sa. Minung mu in a lang i a kan dawtnak kha a nunnak in a langhter tiah a ti. John a ngan pakhat chungah kan hmuhmi cu Pathian cu Pathian a kan dawtnak cu hiti a langhter. Pathian sinah a ngeimi zeizong vialte sertu Pathian a sinak i minung kan zawn a kan ruah caah a sermi minung kha zawn a kan ruah i a sermi minung kha a kan dawt tuk caah sertu Pathian kha titsa ah a cang i hi vawlei kan sinah hin khua a sa i cucu vawlei kan si khua a sa lawng kha si loin minung hna kha a kan dawt caah khamhnak ah khan a kan hrui khawhnak ding caah amah nih a nunnak kha a nunnak in a langhter ti kha John a ngan pakhat chungah kan hmuhmi a si. Cucaah cu zeiruang ah dah Pathian vawlei ah a rat? Zeiruang ah dah Pathian nih a kan dawt ti cu Genesis a ngan pakhat pahnih chungah zeitin kan hmu ti si ahcun Pathian nih minung van le vawlei kha a ser i nikhat ni ni nga ni tiang ah van le vawlei thil sining vialte kha a ser dih hnu ah ni ruknak ah Pathian nih minung kha a ser i Pathian nih minung a ser tikah kan theih cio bantukin Pathian minung a kan ser tikah amah muisam keng in kan si. Amah muisam keng in Pathian nih atu cu kanmah muisam keng in kan ser hna lai tiah Genesis a ngan pahnih chungah pakhat pahnih chungah a kan cawnpiakmi kan hmuhmi cu atu cu kanmah muisam keng in minung hi kan ser hna lai tiah a ti. Amah muisam keng in minung hi Pathian muisam keng in ser kan si. Cu Pathian nih a sermi minung cu Eden dum ah a chia i atu na ka vun chim lai i Eden dum ah a chiah tikah tuah hlah u, nan cucu nan tuah ahcun nan thi lai, thingthei nan ei ahcun nan thi lai timi Pathian nih a chiah a chimh hna. Sihmanhsehlaw Pathian bia kha nawl an bual tikah Pathian nih amah muisam keng i a sermi minung kha Eden dum ah a chiah hna i cu Eden dum ah a ummi minung nih khan Pathian chimhmi nawl kha ngai loin Pathian nih nan ei lai lo, nan tuah lai lo timi kha thingthei kha an ei tikah minung cungah sualnak kha a tlung ti kha kan hmuhmi a si. Cu tikah minung cungah Pathian nih nan ei ahcun nan thi lai timi bia kha minung nih an ngai lo tikah an ei tikah an chungah sual a tlung tikah Pathian he an i ṭhen ti kha kan hmuhmi a si. Cucaah Paul nih zei a ti ti ahcun Efesa chungah nannih cu sualnak ruangah Pathian nawl nan buar ruangah sualnak ruangah nannih cu thlarau lei ah mithi nan rak si ti kha Paul nih Efesa chungah a kan cawnpiakmi kan hmuhmi a si. Cucaah ka chim duhmi cu Pathian nih nan tuah lai lo tiah timi kha minung nih an tuah. Adam le Eve nih an tuah tikah an chungah sualnak a nung i cu sualnak cu Pathian hmun khat ah a umṭi khomi a si lo caah Pathian thinlung ah minung hi mithi thlarau ah mithi kan rak si ti kha kan hmuhmi a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih sermi, amah muisam keng in sermi, amah lo in sermi, amah bantuk thlarau a ngeimi minung kan si caah minung nih sualnak cungah kan tlu i sualnak ah kan thi nain Pathian nih amah muisam kengmi kan sinak kha Pathian nih a kan philh lo i amah thlarau ngei in kan sinak kha minung nih Pathian thlarau a ngeimi kan si te kan i hngalh hlan ah Pathian nih keimah bantuk thlarau a ngeimi thlarau Pathian thlarau in sermi kan sinak kha Pathian nih a kan philh lo caah minung nih sualnak chung kan tluk tikah sualnak chungah Pathian thinlung ah mithi kan si cuahmah lio ah Pathian dawtnak a ngan zia cu cu sualnak chungin chanchuah dingah cun zungzal thihnak hmun in chanchuah dingah amah muisam keng in minung sermi kha zungzal nunnak kan hmuh ṭhan khawhnak ding caah fapa ngeihchun te hi hi vawlei ah hin a vun thlah i fapa ngeihchun kha minung kan sualnak in chanchuah dingah zungzal thihnak hmun in zungzal nunnak kan ngeih ṭhan khawhnak ding caah mi fapa hi vawlei minung caah a pek ti kha John a ngan pathum a hmel hi ruah a kan cawnpiakmi a si ti kha hika ngun hi pakhatnak ah langhter ka duhmi a si. Cucaah Jesuh nih Luke a ngan hleikua, Luke a ngan hleikua a mei pahra zei ti tiah cun hi mi fapa vawlei a rak a rat chan cu a tlaumi hna kawl awkah a ra tiah Jesuh nih a chimhmi kha kan hmuhmi a si. Hi mi fapa vawlei a rat chan cu a tlaumi hna kawl awk le khamh awk caah a ra tiah Jesuh nih a ti bantukin nihin ni ah Pathian thinlung ah a tlau cangmi, Pathian thinlung ah a thi cangmi, sualnak ruangah nang le ke Adam le Eve nih sualnak an tuah ruangah minung cu sual in hrimmi kan si i Adam sualnak a hrawmmi lawngte kan si i cu sualnak kan tuah ruangah sualnak ah a thi cangmi nang le kei kha zungzal nunnak kan hmuh ṭhan khawhnak ding caah zungzal nunnak ah kan ngeih ṭhan khawhnak ding caah Pathian nih a fapa ngeihchun tein a kan kawl i a fapa ngeihchun te hi nang le kei kan sual khamhnak ding caah hi vawlei ah hin a ralhter ti kha a pakhatnak ah chim ka duhmi si. Cucu zeidang si lo, nang le kei mi minung Pathian nih amah muisam keng in sermi, amah bantuk a ngeimi thlarau a ngeimi in sermi minung kan si caah cu amah muisam keng kan sinak kha Pathian nih a kan philh lo i Pathian nih amah thlarau ngeimi kan si te minung nih kan i hngalh hlan ah Pathian nih a kan hngalh i minung nih kan tlau ti kan i hngalh hlan ah Pathian nih ka sin an tlau ti a kan hngalh i cu a tlangmi kan a kan khamh ṭhan khawhnak ding caah cun Fapa Jesuh Khrih hi a kan pekmi a si. Nihin ah Jesuh Khrih vawlei ah a ra tiah kan timi hi nihin ah Jesuh Khrih vawlei ah a chuak, vawlei ah a ra tiah kan timi hi zeidang thawngtha ruangah si loin nangmah le keimah sual khamhnak caah a si. Nangmah le keimah zungzal nunnak kan hmuh ṭhan khawhnak ding caah a si ti kha a pakhatnak ah chim ka duhmi si. Cucaah cun David nih zei a ti tiah cun David nih zei ti tiah cun maw Bawipa minung hi zeidah a si i a zawn na ruah? Zeiruangah dah minung hi a zawn na ruah? Minung taksa mente kan si ko nu ah bu ah hin hi tluk in na minung hi na kan dawt i a zawn na ruah tiah David nih Bawipa a thangṭhatnak kha kan hmuhmi a si. Minung hi zeidah kan si hi tluk in na kan dawt tiah David nih Pathian a thangṭhatnak kha kan hmuhmi si. Hika zawn te vun chim ka duhmi cu minung zeidah kan si? Minung Pathian nih minung hi tluk in a kan dawtmi hi kan muisam le kan pumrua le a zeidang si loin amah thlarau a ngeimi kan si caah a si. Minung Pathian nih a kan a khermi hi kan taksa si lo. Pathian nih a khermi hi kan muisam le kan fimthiamnak si lo. Pathian nih ngeihchun fapa te hmanh pek siang tiangin a kan kawlnak le a kan dawtnak cu amah thlarau a ngeimi kan si caah a si. Cucaah cun David zong nih Pathian thlarau a ngeimi kan sinak kha a theih tikah, "Oh Bawipa, minung hi zeihmanh kan si ṭung lo, kan si ṭung lo bu ah hin hi tluk in na kan dawt," ti kha David nih a thangṭhatnak kha kan hmuhmi a si ti kha a pakhatnak ah chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah Christmas thinlung kan timi a thawknak cu tuidawlnak hin a si, tuidawlnak hi a si ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. Philippi a ngan Philippi a ngan pahnih chungah zeitin kan hmu ti si ahcun Philippi a ngan pahnih chungah Pathian sinak kha a ngei zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian si tluk Pathian tluk si awk kha si awk kha cuh awk ah a rel lo. Amah lungtho te tu in cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak tu kha aa lak tiah a ti. Pathian Pathian sinak kha a ngei zungzalmi a si ko nain Fapa Jesuh Khrih hi Pathian sinak kha a ngei zungzalmi a si ko nain cu vialte cu Pathian tluk si awk kha zei ah a rel lo. Amah lungtho tein Pathian sinak vialte kha a kal tak i sal sinak kha aa lak i minung ah a cang ee tiah a ti. John a ngan pakhat chungah zeitin kan hmuh ti a si ahcun zeizong vialte hi Fapa thawng in sermi a si tiah a ti. Zeizong vialte hi Fapa thawng in sermi a si, Fapa thawng lo in zeihmanh sermi um lo tiah a ti. Cu tikah hika hmun ah Philippi chung zei a ti tiah Paul zei a ti tiah cun Pathian sinak cu sel zeizong vialte seltu Pathian kha Pathian sinak a ngeimi mi Pathian kha Pathian si awk kha i cuh loin amah lungtho tein cu Pathian sinak vialte kha a kaltak i minung sinak kha aa lak i sal sinak kha aa lak i minung ah a cang ee tiah a ti. Hika hmun ah kan hmuhmi cu zei a si tiah cun Pathian a simi Pathian kha seltu Pathian kha minung a kan dawt tuk caah Sertu Pathian kha sermi minung ah a cang i cu sermi minung lawng kha a cannak lawng kha si loin sar sinak kha a lak i Bethlehem khua cawraw einak kuang ah a chuak ti kha kan hmuhmi a si. Pathian sertu Pathian kha misual hna kan dawt tuk caah minung hna ka nang le ke a kan dawt tuk caah sertu Pathian a sinnak vialte kha van ah a thiang a thiang tiah an thangṭhatmi vanmi hna nih a thiang a thiang tiah an biakmi le an thangṭhatmi kha cu van sunparnak vialte kha a kaltak i misual hna khamh awkah nang le kei a kan khamh awkah hin hi Pathian sinak kha hnu ah a chinh i minung sinak kha a kan hrawm i hi vawlei ah a rat lawng si loin a nem bikmi cawraw einak Bethlehem khua ah nang le kei khamhnak ding caah hin hi vawlei ah a ra i kan nun a kan hrawm ti kha hika hmun ah fiang tein kan hmuhmi a si. Cucaah a timi cu minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang ee a ti. Mi tui ah a dor i nawlngeihnak lam kha thih tiang in a zulh i vailam cungah thihnak kha in. Mi tui ah a dor i thih tiang in a Pa Pathian nawl kha a ngai i a Pa Pathian nawl kha a ngai i cu nawlngeihnak cu vailam cungah thih tiang in a zulh ee a ti. Cu Jesuh Khrih vawlei a ratnak cu nang le kei kha mi a sual cangmi, sualnak ah a thi cangmi kha zungzal nunnak kan hmuh ṭhan khawhnak ding caah hi vawlei ah a ra i van sunparnak vialte kha a kaltak i hi vawlei ah hin nang le kei kan nun kha a kan hrawm i cu nun a kan hrawmnak lawng kha si loin thlahtu a Pa Pathian nawl kha a ngai i cu a Pa Pathian nawl ngeihnak kha zung vailam cungah thih tiang in a zulh ee tiah a ti. Cucaah cun nihin ah Christmas kan timi hi Pathian nawlngeihnak, Pathian sinah a rami tangdolnak, tuidolnak thinlung a si ti kha a pahnihnak ah langhter ka duhmi a si. Jesuh nih zei a ti tiah cun maw rethei thilri vialte hna ka sinah ra u, kei cu mi nunnem ka si, kei cu mi tuidor ka si, ka nawl hi i cawn ve u tiah Jesuh nih a kan chimhmi a um. Cucaah cun nihin ni ah tuidawlnak kan timi hi bianem chim hi a si lo. Tuidawlnak kan timi hi biaṭha chim hi a si lo. Tuidawlnak kan timi cu Pathian duhnak kha zulh i Pathian cawnpiaknak kha zulh in Pathian duhnak tuah kha cucu tuidawlnak cu a si i cu Jesuh Khrih nih cucu nang le kei kan caah hin zungzal nunnak kan hmuh ṭhan khawhnak ding caah vailam tiang vailam cung thih tiang nang le kei kan caah a zulhnak a si ti kha hika hmun ah hin fiang tein kan hmuhmi si. Cucaah cun hika ah a pathum a pahnihnak ah chim ka duhmi cu nihin ni ah Jesuh Khrih vawlei ah a ra Christmas season Christmas caan a si tiah kan timi hi Christmas thinlung kan timi cu dawtnak le tuilawlnak in a rami a si ti kha a pahnihnak ah hin chim ka duhmi a si. A pathumnak ah chim ka duhmi cu Christmas thinlung kan timi cu remdaihnak a si ti hi a pathumnak ah chim ka duhmi a si. Rom a ngan Rom a ngan panga Rom a ngan panga chung kan hmuh si ahcun Pathian hi i remnak ti kha kan hmuh i Rom a ngan panga a hme pahra chungah zit kan hmuh ti ahcun kannih cu Pathian ral kan rak si. Sihmanhsehlaw a fapa thihnak thawngin a hawi ah a kan ser cang a ti. Kannih cu Pathian ral kan rak si, sihmanhsehlaw Fapa Jesuh Khrih a thihnak thawngin Pa Pathian nih hawi ah a kan ser ee tiah a ti. Kannih cu hmasa Pathian he ral kan rak si. Cucu ka chim bantuk ka chim bantuk ral kan sinak cu zei he aa thawk ti ahcun Pathian nih minung a sermi minung cungah tuah hlah u, cucu nan tuah ahcun nan thi lai timi nawlbia kha nawl kha an ngaih lo caah Pathian nih nan thingthei hi nan ei lai lo, nan ei ahcun nan ei ni bakin nan thi lai tiah Pathian nih Adam le Eve kha a ti hna. Sihmanhsehlaw Adam le Eve nih Pathian nawl kha an bual tikah Pathian nawl an bual tikah Pathian nih Eden dum chung a ṭhawl hna i Pathian a timi hna cu nan ei ahcun nan thi lai timi sualnak man thihnak timi Pathian bia kha minung cungah a tlung i cu minung cungah a tlung tikah khan Adam le Eve cu zungzal a thi dingmi an si. Cu zungzal thi ding man si Pathian bia an bawl tikah Pathian he khan ral an si. Zeruangah tiah cun Pathian duh ning in an nun lo tikah Pathian nawl kha an bual tikah zungzal thihnak ah a ummi an si. Thlarau ah ka chim bantukin Efesa chungah nannih cu thlarau ah mithi nan si tiah a ti bantukin Pathian thinlung ah sualnak ah a thimi an si. Sihmanhsehlaw Pathian he ra a si cangmi, Pathian he a ral cangmi minung kha Pathian thlarau in sermi minung kan sinak kha minung le kan i hngalh hlan ah Pathian nih a hngalh caah cu remnak ding caah cun minung Pathian nih amah muisam keng sermi minung kha Pa Pathian sertu Pathian he kan i rem ṭhan khawhnak ding caah Fapa Jesuh Khrih hi hi vawlei ah hin a thlahnak le hi vawlei ah hin a ratnak a si ti hi a pathumnak ah chim ka duhmi si. Cucaah Paul nih a timi cu cucaah cun kannih cu hmasa ah hin Pathian he ral kan rak si. Sihmanhsehlaw Fapa Jesuh Khrih vawlei a ratnak le cu vawlei a ratnak lawng si loin vailam cung i a thihnak le vailam cung i a thisen a thletnak thawngin Pa hmasa a ralmi Pa Pathian he a ralmi minung kha hawikomhnak hawikom a hawikomh ṭhanmi kan si i hmunkhat ah a rem ṭhanmi kan si. Cucaah cun Jesuh Khrih vawlei a ratnak hi a ralmi Pathian le minung kha i rem ṭhan khawhnak ding caah Fapa Jesuh Khrih vawlei a ratnak a si. Cu vawlei a rat lawng si loin misual hna khamh dingah a tlau cangmi kha zungzal nunnak an hmuh ṭhan khawhnak ding caah vailam ah a thisen a thlet ti kha hika Paul nih Rom dal nga chungah fiang te a kan cawnpiakmi kan hmuhmi a si. Cucaah cu nihin ah sawm kan duhmi hna cu Christmas thinlung kan timi cu a pathumnak ah i remnak Pathian he a ral cangmi minung kha i remnak caah a si ti kha a pathumnak ah chim ka duhmi a si. Cucaah cun nihin ah Jesuh Khrih vawlei ah a ra kan timi hi nang le kei Pathian thinlung ah a thi cangmi, Pathian thinlung ah a tlau cangmi, sualnak chungah a thi cangmi kha zungzal nunnak kan hmuh ṭhan khawhnak ding caah le zungzal Pathian he i rem ṭhan khawhnak ding caah Fapa Jesuh Khrih vawlei ah Pa Pathian nih a ngeihchun fapa te hi vawlei ah a rak thlahnak a si. Cu a zummi hna le cu a cohlangmi hna le Jesuh Khrih misual hna kan caah vailam ah a thi i misual hna kan caah a thi a thlennak kha a thlenmi kha a zummi hna nih cun zungzal nunnak an ngei lai tiah Johan a ngan pathum a hmel chungah a kan ti bantukin amah a zummi cu zungzal nunnak an ngei lai tiah a ti bantukin nihin ah misual hna kan ca nang le kei kan ca hi vawlei ah a ra i cu Jesuh Khrih nih nang le kei kan ca a thlehmi thisen a zummi hna nih cun zungzal nunnak an ngei lai ti kha hika a kan cawnpiak bantukin nang le kei zong nihin ah Jesuh Khrih a ra kan timi hi zeidang si loin nang le kei kan sualnak kha thihnak chungin thihnak chungah a nung cangmi kha zungzal nunnak kan hmuh ṭhan khawhnak ding caah Jesuh Khrih a ratnak a si ti te hi tuinak tein sawm kan duhmi hna si. Kan chim kan rem kan dihlak caah Bawipa nih thlawr kan chuahpiak ko seh.